arqadaşlar! Sabalar hayır, dostlar! Körgeniñiz kibi, bizde bugün balaban deñişmeler bar. Ebet, biz kiyinip quşanıp bam-başqa çevrede çalışamız ve bunıñ sebebi er kesge belli. Doğru aytasıñ, Cenike, biz Yañı yıl müitine dalmağa azırlanamız. Ve bizim azırlıqlarğa dostlarımız qoşula. Seyir etemiz! Kakoy-to detskiy, sluçayno zakazal detskiy, tröhletniy. Ya bı pomogal Dedu Morozu darit vsem podarki. Telefon, besprovодные nauşniki, planşet, razdaval podarki, pomogal Dedu Morozu. Ya bı hotela bı sebe koşeçku na povodke i Еще бы я хотела бы лол. Я бы ездила бы и раздавала бы подарки. Хорошие дела, чтобы все дети были здоровы. На Новый год я бы хотела большую красивую елку. Я написал Дед Морозу, чтоб он купил мне батутный самокат и чтоб он построил мне, нам новый скейт-парк. Мы катаемся здесь, потому что это единственное место, где можно нормально покататься. Все скейт-парки, они уже сломаны. Я хочу на Новый год телефон и планшет. Я хочу на Новый год телефон. Если бы у меня были деньги, я бы всем детям из детского дома отдал эти деньги. Да я еще ничего не придумала. Да пишу, пишу, пишу и думаю все. Все время ничего не написала. Потом мешок с подарками приготовил на Новый год. Подарки сложил в мешок, завязал и под шторку положил. Ebet, dostlar, biz de Yañı yılğa azırlanamız ve seyircilerimizge nasıl rubrikalarnı köstermek, dep tüşünemiz. Bizde böyle rubrikalar çoq, amma sen neni teklif eterdiñ, Feride? Men Yañı yıl aqta meraqlı faktlarğa bağışlanğan haberçiklerimizni teklif etem. Selâm aleyküm, efirde Yılbaş haberçikler. Studiyada men, Elmaz ve qardaşım Ayşe çalışamız. Çetel haberlerden başlaymız. Dünyanıñ eñ yüksek naratını Mehiko şeeriden yerleştirgen eken. Bu naratnıñ yüksekligi 110 metrdan ziyade olğan, keniligi ise 35 metrdan aşqan. Qartbabalarnıñ eñ balaban paradı ise Portugaliyada keçken, anda on beş biñ qartbaba iştirak etken. Eñ balaban qar adamnı ise Amerikada yasağanlar. Bu vaqia 21 yıl evelsi olıp keçken, amma afsus ki, o tek bir afta turğan. Çünki soñ sıcaqlar başlap, qar adamnı irigen. Naratnıñ çevresindeki eñ balaban alqa oyunı ise Rusiyede töşelgen. Anda altı biñden ziyade adam iştirak etken. Bugün bu haberlerniñ episi edi. Kelecek Yañı yıl hayırlı olsun! Meraqlı malümat yahşı, amma bu bayram güzel bahşışlarnen belli. Eñ yahşı bahşış ise bu öz ellerimiznen yapqan bahşış. Onıñ içün men belesem seyircilerimizden de şimdi öz ediyelerini yasap başlamaq kerekler. Yañı yılğa az vaqıt qaldı, onıñ içün başlamağa kerek. Bahşışlar fikirlerini ise bizim Çeber elçikler rubrikamızda tapmağa mümkün. Selâm aleyküm, dostlar! Çeber elçikler rubrikasında kene de selâmlayım. Menim adım Mayre. Keliñiz, başlayıq! Selâm aleyküm, Viktoriya! Здравствуйте! Biz bugün nenen oğraşacamız? Сегодня сделаем праздничную баночку с сладким сюрпризом. Находим дома шишки, еловые веточки, в специях берем звездочки бадьяна, корицу, сушеные апельсины и любой понравившийся декор. Также элементы декора можно сделать своими руками. Для этого смешаем крахмал с клеем ПВА, добавим немного масла, прогреем в микроволновке 30 секунд и вымешиваем. Для придания цвета добавим гуашь. Смешиваем необходимые цвета. Лепим ягоды черники, калины и леденец в форме трости. Şimdi ise ne yapacamız? Сделаем печенье. Для этого растягиваем массу по диаметру крышки банки и придаем фактуру зубной щеткой. Выкладываем элементы декора, формируя красивую композицию. Покрываем глянцевым лаком, посыпаем снегом и блестками. Baqıñız, nasıl güzel oldı! А теперь заполняем баночку сладостями. Также баночку можно дополнить подарочным сертификатом. А для девочек можно добавить приятный сюрприз в форме баночек косметики. Такая баночка станет приятным сюрпризом не только в Новый год, но и будет главным декоративным элементом на вашей полочке. Ну а мы с вами прощаемся и поздравляем всех с Новым годом! Çebereçikler rubrikamızdan ayırılmañız, Yañı yıl hayırlı olsun! Feride, ya sen bahşışlarnı almağa ya da bermege sevesiñ? Men em bermege, em almağa sevem. Menimce ise bahşış bermege de balaban quvanç ketire. Razım senen, Feride, bahşışlar er vaqıt quvanç ketire. Çünki bahşış dıqqat ve yahşı munasebet demek. Aceba, mühbirlerimiz nevbetteki rubrikada bizge nasıl bahşış azırlağan ekenler? Dostlar, keliñiz bugün bahşış olaraq Aqmescitniñ tılsımlı yerlerinde kezeyik. Bu yıl şeerimiz iç bir vaqıt olmağanı kibi parılday. Bu yerlerde sanki mücizeler kerçekleşe, etrafta masal müiti üküm süre. Mında ise arzularımnıñ kerçekleşmesini isteyim, daa neler tilesem eken? Pek dülber yerler, endi bayram kelgenini tolusınen is etemiz. Ve dostlar, biliñiz, arzular er vaqıt kerçekleşe, onıñ içün hayal etmege toqtamañız. Yañı yıl hayırlı olsun! Cenike, sen bilesiñmi, bizim kiçik dostlarımız Yañı yıl mücizelerine işanalar? Çoqusı balalarnıñ aqlında yılbaş bayramı bu tılsımlı vaqıt. Onıñ içün olarnı bugün nasıldır tılsımlarnen quvandırsaq yahşı olur edi. Kel olarğa Kiçik alim rubrikasını köstereyik, belki anda bir şey mücizeviy bardır. Selâm aleyküm, dostlar! Menim adım Evliz. Bugün biz eksperimentler keçirecemiz ve mücizler yapacamız. Rubrikamıznı Znanium adlı ilmiy eglence merkezinde çıqaramız. Şu sebepten olarğa çoq sağ oluñız deymiz. Demek, başlaymız. Merhaba! Bugün nasıl mücise kösterecemiz? Здравствуйте! Здравствуйте, уважаемые зрители! Сегодня мы для вас откроем небольшой новогодний секрет, так сказать, небольшие тайны Деда Мороза. А точнее, проведем с вами эксперимент под названием «Новогодняя ночь» и покажем вам, как же Дед Мороз химичит эту самую волшебную новогоднюю ночь. Ты мне поможешь? Да. Для начала нам с вами понадобится новогодний день, а также волшебный новогодний экстракт, который мы с вами сейчас приготовим. Ты мне поможешь? Да. Возьмем с тобой мандаринковый экстракт и выльем его в новогоднее волшебство. Прям все выливай. И вторым ингредиентом у нас будет оливьинковый экстракт. Выливаем его в наше новогоднее волшебство. Теперь наше новогоднее волшебство нужно добавить в новогодний день. Добавляем новогоднее волшебство в новогодний день, и наш новогодний день плавно превращается в настоящую новогоднюю ночь. Наш день темнеет, солнце садится и наступает новогодняя ночь. А что мы будем делать дальше? Сейчас я вам раскрою еще один новогодний секрет. Многие из вас задаются вопросом, как же столько игрушек помещается в маленький мешок Деду Морозу? Конечно же, мешок у Деда Мороза волшебный. И сейчас это волшебство мы вам покажем вот в таком ящике. Это у нас обычный пустой ящик, ничего необычного. Но если сказать какое-нибудь волшебное новогоднее заклинание, ну, например, оливьинка, мандаринка, шампаньинка, то в нашем пустом ящике появляются разнообразные игрушки. Будь то плюшевый зайчик или, например, коробка с какой-то мялкой. Но наш ящик по-прежнему остается пустым. Даже если мы кладем игрушки обратно, ящик не наполняется. Вот такая вот новогодняя магия. Вау, очень классно. Ну что, друзья, сегодня мы с вами узнали на две новогодние тайны больше. Но это не означает, что в новом году закончились тайны, сюрпризы и волшебство. На этом я с вами прощаюсь и желаю вам в новом году всего самого лучшего. Здоровья вам и вашим близким. Yañı yıl hayırlı olsun. Körüşkence! Yuqarıda qızlar Yañı yıl mücizeler aqta laf ettiler, ya men ise aş aqqında laf etmege isteyim. O, aşlar aqqında laf etmege men sevem. Afize, ya seniñ eñ sevimli aşıñ barmı? Ebet, men çiberek sevem, Yañı yılda mandirlerni aşayım. Şimdi ise bayram desertinen tanış olmağa teklif etem. Meraba, arqadaşlar! Bugün biz Yañı yıl desertini yapacamız. Desertimiz içün bizge zefir, beyaz ve qara şokolad, qanfet sepmesi ve tayçıqlar kerek olacaq. Başta şokoladnı iritemiz, añlağanıñız kibi, olarnı ayrı iritmek kerek. Soñ zefirni tayçıqlarğa sançıymız. Endi qanfetlerge şokoladnı tökemiz. Endi qanfet sepmesine keçemiz. Pek dülber ve lezetli oldı. Aş tatlı olsun! Yañı yıl hayırlı olsun! Vay Aliye, bayram arfesinde keyfim pek köterildi. Sen nasılsıñ? Men de öyle, Yañı yılnı sabırsızlıqnen bekleyim. Bahşışlar ve çeşit lezetli aşlar aqta fikirlerim peyda oldı. Meni ise konkursımıznıñ ğalipleri meraqlandıra. Keliñiz iştirakçilerimizni bir daa hatırlayıq. Bu Amira Seytyagyayeva, Mavile ve Hatice Bekirovalar, Ayşe Memetova. Ebet, dostlar, biz Yılbaş bayramı sebebinden bu konkursımıznıñ er kesni ğalip dep ilân etemiz. Hayırlı olsun, bayram arfesinde biz sizge acayip bahşışlarnı yollayıq. Şimdi ise Yañı yıllıq luğatçığımıznı baqamız. Meraba, dostlar! Körgeniñiz kibi, bugün yayınımız pek mücizeviy. Bu mücizelerden biz de artta qalmadıq ve Luğatçıq rubrikamıznı alıp baracaq oldıq. Demek, bugünki yañı sözlerimiz. Tılsım, volşebstvo. Mücize, çudo. Arzu, hayal, meçta. Müit, atmosfera. Yañı yıl, yılbaş, Novıy god. Kiyinip quşanmaq, narâditsa. Bahşış, podarok. Bayram aşı, prazdniçnoye ugoşçeniye. Keyf, nastroyeniye. Çevre, okrujeniye, obstanovka. Ana tilimizni yahşı ögreniñiz ve Balaland yayınından ayırılmañız! Yañı yıl hayırlı olsun! Aferin bizge, Yañı yılğa pek yahşı azırlandıq! Ebet, azırlığımız yahşı oldı. Bizler ise, dostlar, sizlerni yahşı keyfte olmağa çağıramız. Ve er kesniñ güzel keyfiñiznen paylaşıñ. Yañı yıl hayırlı olsun!